বক্সনগর মুসুক শিকগ্র বানচিনানি বাগৈ এমএলএ হাল হাল লাইথানি নখ তালসা ni bisingo no kolomchura thana amchai 17ta musuk khokjakka Rohimpur tai Kolsimura nogor ha ari amchai tei o sikogrok musuk lairiklango Bangladesh o sikogrok ha ari o yaktun khlainai rok no rwui Bangladesh o musuk langi tongo musuk masa par khaina bagui 2000 টাকা ro a musuk rok no tlangnani bagui Bangladesh sikogrok asugui tonglaio aro Boxnogor amchai ni sikogrok bai o Bangladesh sikogrok kwrwnglaijak sebmankeno nog nukhungni bebak manui khogitlang thango sikogrok salkia swkang no khogitlang jamani 17ta musukni malik wngkha Noyonjola panchayat ni Dupuria ban kamini Rashid Mia Akil Ali Josu Mia Nurjahan Begum Humayun Kabir Muti Mia Piara Mia tai Dolwara Begum Maniko Nogor kamini Uttom Das Ashabari kamini tongnai Guru Gobindo Das tai Abu Taher asuk kwbangma nogo musuk khogjagmani yagulobo kaisabo Robi Manya Police tamni himba amchai ni MLA borno yak khawi toniro ama hinni koksil chamung paithak jora suhag no romui rimando tumani romphano rimando tubjakliya MLA ni omahai gwerongjak tongmani bagino musuk sikogrok no Robi Mayangi tongkha amno tui tabo kami kami o salai tongkha Boxnogoro